kawm tas siab Nyab Laj los los? Tab tom ua siab tam sim no tau tsis siab zoo nkauj na. Nyob zoo yom, ntawm no peb yuav tuaj mus xam phaj cov ntxhais nyob Moos Kuaj no na. Ntawm nroog Moos Kuaj no yom, mus xam phaj thiab mus noog seb cov ntxhais nyob qhov twg qhov twg tuaj thiab, cov ntxhais hauv lub nroog Moos Kuaj no zoo nkauj li cas thiab na yom. Peb mus saib ke na. Npe hu li cas? Ntxhais los? Xeem dab tsi? No yog hluas nkauj Hmoob nyob rau Loos Kuab na yom, Loos Kuab ntawm Moos Kuaj no na. Koj npe hu cas no? Ntxhais yom. Ua ntxhais xeem Hmoob Muas na, tsis tau muaj tus hlub thiab yom. Yog leej twg xav tau tus hlub no los kuj tuaj ntsib ntawm lub nroog Moos Kuaj no tau na. Lub zos Loos Kuab no na yom. Koj tus Facebook hu li cas? Ntxhais Muas los? Nws tus Facebook hu tias Ntxhais Muas, yog leej twg xav nrog nws tham hauv WhatsApp los yog tias hauv online li tau ib yam nkaus yom. Ua tsaug ntau na, koj sij hawm. Koj npe hu cas na yom? Hu cas no? Hu Sua yom, xeem dab tsi? Xeem Thoj los? Nyob qhov twg tuaj? Nyob Npoj los? No hluas nkauj nyob rau lub zos Nyob Npoj yom. Yog xeem Thoj no, koj hu cas no ne? Hu Sua yom. Hu Sua xeem Thoj nyob rau Nyob Npoj, tuaj si ntawm Moos Kuaj no no na. Muaj tus hlub los tsis tau? Tsis tau yom. Yog tsis tau no ces tham tau na yom. Koj tus Facebook hu cas? Nkauj Hmoob Thoj yom. Nws tus Facebook sau tias Nkauj Hmoob Thoj, yog tias leej twg xoom cai xav nrog nws, xav nrog koj tham hauv Facebook los tau thiab. Leej twg xav tham nws no ces sau nws tus Facebook sau tias Nkauj Hmoob Thoj no na yom. Li ntawd ua tsaug ntau na. Npe hu li cas thiab nyob qhov twg no yom? Npe hu li cas? Hu Toob yom. Koj nyob rau lub zos twg tuaj? Nyob Npoj los? Tus no lub npe hu Toob yom, nyob rau Nyob Npoj tuaj ib yam nkaus thiab yom. Es koj xeem tsi ne? Xeem Hmoob Thoj yom. Xeem Hmoob Thoj no na. Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau los? Tseem tsis tau muaj tus hlub thiab, yog leej twg xav ua tus hlub no los kuj sau nws tus Facebook tau yom. Koj tus Facebook sau li cas? Nws tus Facebook sau tias Xaum Hmoob Lees no yom, leej twg xav tau thiab xav nrog nws tham no los sau nws tus Facebook tau na. Nyob Npoj yom, puav leej ntsib los koj Nyob Npoj nkaus xwb na yom. Npe hu cas li los? Xeem dab tsi? Xeem Hmoob Thoj yom. Puav leej xeem Hmoob Thoj tag nrho xwb na yom. Xeem Hmoob Thoj coob kawg thiab. Koj tseem kawm ntawv los tsis kawm? Kawm ntawv mos tsi? Mos tsib yom. Nws kawm ntawv mos tsib na yom. Kawm ntawv mos tsib. Koj tus Facebook sau cas? Nkauj Xeem los? Nkauj Seem puas yog? Nkauj Seem. Nkauj Seem, koj sim hais lus Hmoob Ntsuab es Nkauj Seem koj hais lus Hmoob Ntsuab kom ib nyuag nrov zog kom peb hnov zoo yog seb cas na. Nkauj Seem. Seem yom. Koj muaj tus hlub los muaj lawm? Muaj heev los? Tus no muaj tus hlub thiab no na. Puas coj tus hlub tuaj? Coj tus hlub tuaj los seb na. Koj lub npe hu cas na yom? Hu Mos yom. Xeem dab tsi? Hu Mos. Nyob qhov twg tuaj? Nws lub npe hu Mos, xeem Hmoob Muas, nyob rau hauv zos no thiab xwb yom, nyob hauv Moos Kuaj no thiab xwb na. Puas tau muaj tus hlub thiab? Muaj yom. Muaj tus hlub lawm, zoo nkauj ib txwm hlub kawg. Kuj nrog nws tus hlub zoo siab tias tau ib tug hlub zoo nkauj kawg na yom. Koj tseem kawm ntawv thiab los tsis kawm los? Kawm tag los? Yog koj zoo siab na. Kawm tag mus xya los? Puas tau mus? Tau yom. Kom los mus thiab os. Ntawd ces mus kom tau, yog mus xeem no xeem kom tib haus ua dab tsi kom tau na. Ua tsaug koj sij hawm na. Koj nyob rau lub zos twg tuaj thiab? Zos Hmoob Tsab yom. Hluas nkauj Hmoob Tsab no yom. Npe hu li cas no? Hu Maiv, xeem dab tsi? Xeem Hmoob Tsab yom. Nws lub npe hu Maiv, xeem Hmoob Tsab yom. Koj muaj tus hlub los tsis tau? Tsis tau yog, tsis tau muab tus hlub thiab, yog leej twg xav ua nws tus hlub yeej tau thiab no na. Koj kawm ntawv tsis kawm? Kawm no, kawm rau los? Kawm ntawv mus rau yog. Koj tus Facebook hu cas no? Yog leej twg xav nrog koj tham los tau thiab os. Nws tus Facebook sau tias Maiv Tsab no, leej twg xav nrog nws tham xav ua phooj ywg rau nws los kuj tau ib yam nkaus na yom. Koj lub npe hu cas? Nyiaj. Xeem dab tsi? Xeem Vwj nyob twg tuaj? Nas Kwj los? Kuj yog hu ua Nyiaj yom, nyob rau sab Nas Kwj thiab na, sab Nas Kwj tuaj los ntawm Mus Kuaj no no yom. Kuj deb kawg thiab. Tus no muaj hluas nraug lawm, kuj nrog tus hluas nraug mus sib kawg tau tus hluas nkauj thiab ntxim hlub kawg thiab na. Tus kawm ntawv los tsis kawm? Koj nyob rau zos twg tuaj? Nyob twg no? Nyob Paj Kav. Npe hu li cas? Ab Lais. Nws npe Ab Lais nyob Paj Kav tuaj no na yom. Paj Kav kuj ib nyuag qhov deb tsawv thiab. Koj xeem tsi? Xeem Hmoob Kws los? Kawm ntawv mus dab tsi? Kawm mus rau. Twb muaj tus hlub los tsis tau? Tsis tau tiag os. Tseem dag xwb na. Yog tsis tau muaj hluas nraug no, thov koj tus Facebook rau qhov no cov phooj ywg leej twg xav. Koj tus Facebook sau, nws tus Facebook sau tias Me Lais no na yom. Yog tias leej twg nyiam thiab xav nrog nws ua phooj ywg hauv Facebook los tau ib yam nkaus thiab no na. Tso koj sij hawm na. Koj nyob rau na. Koj mus koj los, npe hu li cas? Nws npe hu ua Paj Ntshiab Kwm, yog hluas nkauj nyob hauv Mus Kuaj no na yom, xauj Mus Kuaj na. Twb muaj tus hlub los tsis tau? Tsis tau los? Yog ntawd thov koj tus Facebook rau no, yog phooj ywg tau paub. Paj Ntshiab los? Nws tus Facebook sau tias Paj Ntshiab no yom. Yog leej twg ho xoom cais nws thiab los kuj sau ntawv rau nws hauv Facebook kuj tau ib yam nkaus thiab na. Koj tseem, pab npas no koj tseem kawm ntawv los tsis kawm? Tsis kawm yom. Yog ntawd ces ua tsaug. Mus sab tom no. Koj npe hu li cas thiab xeem dab tsi nyob qhov twg tuaj? Nyob zos los? Npe hu Mos xeem dab tsi? Xeem Hmoob Muas los? Nws lub npe hu Muas, Muas Mos no yom, Mos xeem Hmoob Muas, Mos Muas no na. Nyob hauv nroog Mus Kuaj no thiab. Koj twb muaj tus hlub los tsis tau? Ces ntawd tso koj tus Facebook rau hauv no puas tau? Koj tus Facebook sau cas? Ab Mos los? Nws tus Facebook sau tias Ab Mos yom, yog leej twg ho xoom cais xav nrog nws ua phooj ywg hauv Facebook los sau lub npe Facebook tias Ab Mos thiab na. Koj tseem kawm ntawv los tsis kawm lawm? Kawm ntawv mos dab tsi? Mos plaub los? Nws kawm ntawv mos plaub no na yom. Zoo siab thiab ua tsaug ntau koj sij hawm na. Koj lub npe hu li cas no yom? Hu Mim yom. Xeem dab tsi? Mim xeem Hmoob Muas. Kawm ntawv mos dab tsi? Nws lub npe hu Mim xeem Hmoob Muas, kawm ntawv nyob rau mos plaub yom. Twb muaj hluas nraug los tsis tau? Yog tias leej twg xav ua koj tus hluas nraug los tau thiab los? Yog li ntawd no thov koj tus Facebook rau cov phooj ywg peb sawv daws tau paub. Ab Mim los? Ab Mim sub no los yog tias Ab Mim tiag tiag mas? Ab Mim dab tsi no los? Ab Mim ib tawm. Nws tus Facebook sau tias Ab Mim no yom. Yog leej twg xav nrog nws ua phooj ywg los yog ua nws tus hlub nyob rau hauv Facebook no los tau ib yam nkaus thiab na. Lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi? Nyob qhov twg tuaj? Ces hluas nkauj Hmoob Xam Tawb na yom, hluas nkauj Hmoob Xam Tawb tuaj ntawm Mus Kuaj no kuj yog pab mam li ntawm 40 50 nas this no thiab na. Koj kawm ntawv thiab los tsis kawm lawm? Tsis kawm thiab yom. Koj kawm ntawv nyob rau mos dab tsi? Mos plaub los? Kawm ntawv mos plaub, kawm ntawv nyob Xam Tawb los kawm nyob qhov twg? Xam Tawb yom. Twb muaj tus hlub los tsis tau? Tus hlub tsis tuaj. Es cas muaj tsis coj tus hlub tuaj thiab los zem na? Kuv nrog nws tus hlub zoo siab kawg na, muaj ib tug hluas nkauj zoo nkauj kawg tab sis xiam dais nws tsis nrog nws tus hlub tuaj thiab yom. Koj nyob tom qhov twg tuaj thiab npe hu li cas xeem dab tsi yom? Xam Tawb. Npe Minas xeem Hoob Tsab. Nws lub npe hu ua Minas xeem Hoob Tsab nyob rau sab Xam Tawb tuaj thiab yom. Koj tseem kawm ntawv thiab los tsis kawm? Koj tus pas no kawm mos dab tsi? Nws kuj tseem kawm ntawv nyob rau mos tsib thiab no na yom. Kuj muaj tus hlub los tsis tau? Tus hlub los yog tias hluas nraug na? Hluas nraug tuaj pais muaj tiam sis tus tseem ceeb uas yus yuav tseem tsis tau muaj yom. Yog ntawd ces leej twg npaj ntev tseem ua leej twg sev tau no na yom. Yog ntawd ces thov koj tus Facebook rau peb cov phooj ywg sawv daws tau paub thiab. Nws tus Facebook sau tias Minas Tsab no na yom. Koj nyob rau qhov twg tuaj thiab? Xam Tawb yom. Npe hu li cas, xeem dab tsi thiab? Ci xeem Tsab los? Npe hu Ci xeem Tsab yom. Tseem kawm ntawv los tsis kawm lawm? Tsis kawm yom. Twb muaj txiv los tsis tau? Tsis tau yuav txiv yom. Ok. Hu ua Ci xeem Tsab los? Tus hluas nkauj los no hu ua Ci xeem Tsab nyob rau sab Xam Taib tuaj thiab na yom. Koj tus Facebook sau li cas? Hu cas no? Hu ua Tsab Kas. Nws Nyab Laj los? Koj kawm tas sab Nyab Laj los los? Peb caug hauv peb lub zog no pom tau tias zoo li cas, muaj kev lom zem li cas? Lom zem yom. Lom zem es nws zoo li cas thiab pab?